Ini kuah nih, baru. Oh iya, pulpang itu loh. Apa tuh?